Êpul krŭ Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei srăng mdrŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang bang čar Đêga yơh. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga yơh. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul găp khăp iêng găp dŭm hmư̆ sang đŭng săp lôi đêm răng niu dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, si ngă drei ƀuh jih jang klei jhat ƀai knŭk kna cộng sản Việt Nam. Snăn kơ lĕ, snăn lĕ kơ khua êmua ñu, msĕ snăn. Snăn mơh drei bi hmô ƀiă, msĕ kâo bi hmô, bi ƀuh ƀiă. Si ngă, tơdah sa drei êmô ƀơ̆ng mdiê, si ngă arăng blŭ hŏng êmô hĕ? Amâo thâo ôh, arăng blŭ hŏng pô êmô. Ih ƀuh yơh. Tơdah hlăm krah gŏ sang drei, anak čô drei bi čĭk bi čăm hŏng arăng, hŏng arăng nao hưn, arăng hưn hŏng amĭ ama. Snăn mơh anei, ya klei mâo ti ala čar tač êngao hŏng Việt Nam, snăn arăng nao kơ khua ñu. Msĕ si tô hmô, drei ƀuh, mnĭ anei kơ tluôn si, si ngă. Ñu pia bắt cóc Trịnh Xuân Thanh, xuyên quốc gia. Hlei pô bắt cóc? Anăn jing Bộ Công an. Hlei Bộ Công an? Jing lĕ kơ Tô Lâm. Ih ƀuh yơh, hruê anei ênưih hĭn. Arăng thâo leh, ñu nao leh msĕ si ti čar Prăng, čar Đức dôk. Snăn ñu nao ti čar Đức arăng srăng hlŏng kơ̆ng mtam yơh gơ̆. Ya ngă arăng thâo leh ñu bắt cóc Trịnh Xuân Thanh. Sa, bắt cóc xuyên quốc gia. Dua, jing Trương Duy Nhất ti Thái Lan. Tlâo, jing Thái Văn Đường. Msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang klei anăn si ngă. Snăn arăng amâo mâo msĕ si ñu pia lui kơ ñu ai. Si ngă, snăn ñu lač msĕ si tinei snei. Boh blŭ anei, lạ lùng mơh Yuăn lač. Ñu lač tinei, vận động Quốc hội Đức làm sống lại hồ sơ hốt cóc Trịnh Xuân Thanh, hốt cóc. Ih ƀuh yơh. Lŏ lač bắt cóc, hốt cóc. Hlei pô mă, anăn jing drei ƀuh Tô Lâm. Anei, rup ñu anei. Ƀuh yơh, mhet anei. Ti djiêu mnê anei. Dŏ êkei anei êkei Đức anei, Prăng. Leh anăn nhà báo Lê Trung Khoa ñu hù dọa mơh. Ti Đức dih. Đại sứ Việt Nam, ih mĭn lah kơ anăn. Jing chính phủ anăn lĕ, msĕ si chính phủ, George W. Bush lač anei jing liên minh ma quỷ trục các quốc gia gian ác yơh mơh. Ih čiăng tlĕ mă mnuih čar Thái, ih tlĕ mă, čiăng tlĕ mă čar Đức, ih tlĕ mă si sa boh knŭk kna ih jing. Hlei ih jing lĕ, đơ ih lĕ, ih dưi ngă msĕ si snăn. Ih ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh. Amâo mâo pô knăm ôh jih jang, knăm hŏng Mi, Amêrik anei, msĕ Israel, sa boh čar điêt điêt. 50.000 kilômet vuông dŭm anăn yơh anei. Ƀiădah dưi mblah mnah jih, wăt Iran, wăt Irak, wăt Yemen, wăt Houthi, wăt Liban, wăt msĕ si dải Gaza, Hamas mčah rai jih. Tơl Nga lač êgao hnơ̆ng leh ih ngă êgao hnơ̆ng, ya lŏ êgao. Mnah mdjiê Israel gơ̆ êbâo leh mnah. Ih ƀuh yơh, djŏ leh. Snăn mơh drei ƀuh bruă Tô Lâm ngă anei. Ñu là trên hết. Đức ñu mâo uêñ, Mi ñu mâo uêñ, ih ƀuh yơh. Hruê anei, hlei ñu čiăng mă, ih kuñ mdap, ƀiădah ñu amâo dưi ôh. Msĕ snăn. Snăn yơh, drei ƀuh jih jang klei anei si ngă. Ñu srăng tuôm hŏng klei dleh. Ñu hơ̆k mơai, ñu dưi ngă thế giới arăng kính nể ñu, ñu đăo mâo lah. Arăng amâo kính nể ôh. Amâo mâo ôh. Ka găl, ih kăp dlăng. Ka găl. Sa êmông mă anei, ƀuh ñu mă ñu bi găl ti đŏk. Ñu kĕ hlô mnơ̆ng ti gŭ đŏk gơ̆, anôk djiê anăn ñu mă kĕ kăn ai ktang jing. Pĭt ti đŏk kơ djiê yơh. Ih ƀuh yơh. Snăn mơh Tô Lâm anei. Snăn jih jang klei anăn si ngă. Ñu dưi dôk mơh. Ñu amâo dưi dôk ôh lah. Ti anôk ñu dôk, ti anôk ñu nao. Jing arăng iêp ksiêm, arăng ktuê dlăng yơh. Arăng srăng mă yơh jing. Msĕ si tinei kâo brei drei hmư̆ ƀiă jing ñu lač làm sống lại dŏ hồ sơ, anei ñu lač tinei vận động Quốc hội Đức làm sống lại hồ sơ hốt cóc Trịnh Xuân Thanh. Ƀuh yơh, arăng nao mtă, nao lač, arăng brei lŏ bi hdơr dŏ klei ñu ngă jing arăng srăng mă ñu lĕ. Ih ƀuh yơh, snăn ñu pia truy nã dŏ quốc tế jing Interpol srăng mă ñu. Kâo mdah leh jih jang klei anăn drei ƀuh leh. Snăn tinei brei drei hmư̆ ƀiă klei blŭ anei. Msĕ si snei. Trong phần trao đổi tiếp theo với nhà báo Lê Trung Khoa và tiến sĩ Thắng, ông Franz kể rành mạch vụ bắt cóc Trịnh Xuân Thanh. Nó diễn ra cách đây chỉ mấy góc đường, tôi theo dõi sát vụ này. Bữa cơm chiều ngày 9 tháng 10 do tổ chức BPSOS đồng tổ chức nhằm tạo cơ hội cho số người trẻ tham gia hội nghị này tiếp xúc các quan chức chính phủ và thành phần lãnh đạo quan trọng thuộc xã hội dân sự đến từ nhiều quốc gia. Nghị sĩ Franz là đặc ủy về tự do tôn giáo hay niềm tin của chính phủ Đức và là đại diện quốc gia này trong Liên minh quốc tế cho tự do tôn giáo hay niềm tin gồm 38 quốc gia thành viên, chưa kể năm quốc gia thân hữu và ba quốc gia quan sát viên. Ông là người đại diện chính phủ Đức đứng ra tổ chức hội nghị cấp bộ trưởng vừa rồi tại Berlin. Và đây là hình chiếc xe bắt cóc ông Trịnh Xuân Thanh. Cũng có mặt tại bữa cơm chiều là đại sứ Robert Rehak của Cộng hòa Séc và là đương kim chủ tịch của Liên minh quốc tế kể trên. Tiến sĩ Thắng đang làm việc với giám đốc văn phòng của ông Franz về triển vọng thực hiện buổi điều trần về đàn áp xuyên quốc gia tại Quốc hội Đức. Tôi đề nghị họ mời nhà báo Lê Trung Khoa làm nhân chứng điều trần, vừa trong tư cách nạn nhân, vừa là nhà báo theo dõi và đăng tin về vụ bắt cóc ông Trịnh Xuân Thanh, tiến sĩ Thắng cho biết. Snăn drei ƀuh, si ñu srăng jing snăn. Djŏ mơ̆ arăng srăng mă, kâo lač êlâo leh. Snăn jing klei kâo lač anei. Si ngă, lu mnuih khăp mơh, leh lu mnuih ăl mơh. Jing kâo ƀuh êlâo hĭn thŭn 2001, ti krah ƀuôn Dhă Prŏng ñu ăl snăk. Pô anăn arăng krư̆ ñu 8 thŭn, ñu djă kŏ, arăng lač. Ñu ăl snăk. Jing jih jang bruă Đêga. Hlei êbat hiu đuĕ, amâo hưn ôh ñu, ñu ăl mơh. Ti anôk nao ñu čiăng dưới quyền điều hành kơ ñu ai. Bi kâo lĕ kâo thâo êlâo jing msĕ si hruê anei, djăp mnơ̆ng kâo thâo ai. Snăn ñu ăl. Hruê anei kâo thâo mơh mâo mnuih lu snăk ăl kâo. Anei neh. Arăng lač msĕ si tinei ñu Interpol anei. Ñu lač tinei. Lệnh truy nã toàn cầu bởi Đức Quốc. Êlan anei. Hă? Ƀuh yơh, ñu anei. Tô Lâm anei, arăng truy nã anei. Ƀuh yơh. Mâo leh hră. Jing phung anei ka blŭ mơh, kâo mđĭ êlâo leh, kâo lač êlâo leh, ya ngă kâo thâo êlâo leh. Jing arăng amâo lui ñu snăn ôh. Dah lui ñu snăn, čar Đức lĕ ñu dlăng anei, đa anei ñu dlăng, ñu đa anei mtam čar ñu. Čar Nga prŏng ñu mơh jing. Čar Mi ăt đa anei mơh ñu dlăng, ai mang tăm sĕ neh mơ̆ng ŭt anăn. Arăng dôk ayŏng khua dê arăng, aduôn ai ñu iêu, ih ƀuh yơh. Tô Lâm ngă kơ arăng msĕ snăn. Arăng amâo tŭ ôh lah. Arăng amâo tŭ ôh. Anăn kâo tuôm bi hmô, kâo tuôm lač. Msĕ si pui ƀăng eh êmô yŭ pưk, hma hmei ti knông ƀuôn Sŭt ti knông jik hŏng yang ama kâo. Ih ƀuh yơh. Ti hang êa mtam pưk. Ƀiădah kâo mrơ̆ng bhĭt hŏ, amâo tuôm nao ti êa, năm djăt êa, êa mơ̆ng ƀuôn dih. Ƀuh mơh klông arăng nao mčhŏng nao đa ala pai mja yơh gơ̆ ala tlăn anei ƀơ anăn. Čiăng anei hiêt hiêt yan bhang jing ama mnăp bi mtrŭn nao ai gơ̆ jing mdăk êbua ƀơ anăn. Êa kmur ñu pia. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, ti yŭ pưk, pui tŭl, tŭl, tŭl. Kâo nao iêp leh pui, pui ƀăng eh êmô. Ih ƀuh yơh. Snăn Đêga drei sĭt nao hma jing krơk sô djă pui, ăm ƀai, ăm hư, đa ăm čĭm wăt, čĭm prôk gơ̆, ƀĕč krĭp, ƀĕč ƀưi. Anăn kâo lač pui mă drei djă pui, mâo ôh ñu lač mâo leh pui eh êmô. Kơ čih leh, mâo čih ôh. Nao djŏ êdi mgi. Khăt mă dŏ hlang, dŏ kmhia, dŏ pưk gơ̆ anăn, msĕ hơbŭk gơ̆ anăn ƀơbrai khăt mă ƀiă. Uôt hŏng mniă gơ̆, leh anăn. Nao hur yơh pui anôk eh êmô, gơ̆ ƀơ̆ng yơh dŏ hlang anăn, drei čuh yơh dŏ ana rơ̆k mrâo krô, răm pui. Gơ̆ mâo dŏ pui, gơ̆ jing pui, ƀuh yơh. Ih mưt thưt. Mgi ka jih gơ̆ dih tlâo hruê sa klŏ eh êmô đơ anei jih pui ƀơ̆ng. Snăn mơh ih dlăng Đức. Dơ̆ng mă 2017 dih. Luč leh mâo ôh. Hruê anei lŏ mlăk. Thŭn dih thŭn anăp lŏ mlăk anăn ñu pia kđi čar ih amâo mâo hmao Mi Prăng ôh. Ƀă ti mmông ih nao krĭp ñu đơp mtam ñu mă. Leh ñu lač leh. Snăn lah găp djuê jih pul ah. Snăn yơh kđi čar Mi Prăng, amâo mâo pô hmao Mi Prăng ôh. Mâo pô hmao ôh, ih kăp dlăng wĕ. Snăn mơh hruê anei, si ngă, ñu lač ti anei world, sẽ thế giới anei, world with nation one need by judgment. Ñu lač ti anei, si ngă, lệnh truy nã toàn cầu bởi Đức Quốc. Hlei ñu truy nã anei, kẻ bị truy nã anei. Jing drei ƀuh ti anei, hlei pô, Tô Lâm, Lâm Tô, ñu lač ti anei, msĕ snei, ƀuh yơh. Snăn lah, găp djuê jih pul ah, snăn yơh, jih jang klei jhat klei ƀai. Trịnh Xuân Thanh, ñu bắt cóc čar Đức năm 2017. Trương Duy Nhất ti ala čar Thái Lan năm 2019. Leh Thái Văn Đường năm 2023. Ih ƀuh yơh. Leh 2024 hruê anei, ñu čiăng mă ba wĭt Y Quynh Bdap. Ƀiădah Mi lač no, ñu amâo dưi ôh. Stop here. Si ih ƀuh hruê anei Y Quynh Bdap. Mnuih pô lăn, ƀu djŏ mnuih pirate ôh. Yuăn jing pirate, ih ƀuh yơh Yuăn klin. Yuăn jing jhat, Yuăn jing ƀai. Yuăn djuê ana yang jhat. Djuê ana kra, ƀu djŏ djuê ana mnuih, ih dlăng wĕ, ñu dôk bi rai djuê ana Đêga drei. Bi mdjiê jih, mă ruôt, mă ruôt, mă ruôt hruê anei. Ênguôt snăk. Snăn hmăng hmưi mâo bĕ ar mlam mrâo hơăi. Msĕ hŏ dŏ ênuk dŏ kahan yang ƀuôn drei ƀơ̆t lê 75 76, čhum ao brŭng ar mlam hơăi nao mnah jih ñu lui ñu wĭt Hà Nội. Tơ ñu dôk kơ nao brei mnah jih, djiê jih. Knăm mơh ñu snăn. Kâo đăo lŏ mâo, kâo đăo snăn brei ti kăp dlăng. Amâo sui ôh kâo đăo. Amâo sui ôh. Kyua ya ngă, Đêga drei ñu amâo lŏ čih ôh. Dôk anei djiê mơh nao djiê mơh. Msĕ ih lĕ đưm dôk mơh nao mtao leh djiê. Ih jhŏng hĕ, ih amâo jhŏng ih ăt djiê mơh. Lăn jih, ala jih, klei hdĭp amâo lŏ mâo. Ñu kăp bi rai ih, đĭ êdeh mă bi êdeh, đĭ êdâo mă bi êdâo. Nao mă ƀơ sang ih mtam yơh. Ti ih thâo lŏ hdĭp hŏng ih nao pưk hma. Ih ƀuh yơh. Hma ih giăm bi đai 5 cây đa 10 cây. Ih ƀuh yơh. Ih amâo mâo êlan hdĭp ôh. Bắt buộc ih jhŏng. Ih amâo jhŏng ih djiê mơh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh. Kâo đăo. Ñu srăng jhŏng, Yuăn klin srăng mtuh, aduôn aê srăng đru, ih kăp dlăng. Anei arăng lač leh amâo djŏ pirate ôh mnuih pô lăn. Kể cả sa êtuh čô, kể cả Y Quynh msĕ mơh. Snăn drei thâo, jih jang klei aduôn aê dôk tĭng kơ drei leh. Arăng ƀuh jih klei ñu ktư̆ juă msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni jăk lu, kăp đĭ hmư̆ sang mđung asăp lôi Đêm Trăng News, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei, lŏ sĭt dơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêr atap mưk ŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn klei săm trŏ. Knŭk kna, knŭk kna, lăn yang wang čar Đêga.